Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 2010-мӗш ҫулхи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫулсеренех уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмӑн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1879-мӗш ҫулта иккӗмӗш Александр император тӗп тӗрме управленийӗ йӗркелемелли пирки хушу кӑларнӑ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем патӗнче манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Ҫирӗп ӳт-пӳллӗ пулмалла, тӗл пеме пӗлмелле тата ытти те. Уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑма ӗҫлеме килекенӗн пур енчен те хастар пулмалла. Яваплӑ вӑхӑтра ҫухалса каймалла мар. Ку служба питӗ йывӑр, унта вӗренӳсем те, унта тревогӑсем те пулаҫҫӗ. Пуринчен те яваплӑрах унта конвоировани уйрӑмӗ. Конвоировани уйрӑмӗ пирӗн суд йышӑнӑвӗпе ҫынсене турттарать. Вӗсем режимлӑ требованисене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫирӗп йӗркепе тӑрӑшнипех кашни кун ӗҫе пуҫӑниччен йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Тарма тӑракана васкаварлӑ тытмалла. Автоматпа е пистолетпа яланах тӗрӗс усӑ курмалла. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пӑхӑнмалла. Оружие к осмотру. Оружие разряжено. Осмотрено. Задержка, спуск, предохранитель, пистолет кабель. Саккун урлӑ сиксе каҫакансене пӗр колонирен теприне куҫарнӑ чухне ятарлӑ машинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫула тухмассерен тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Доложите о проверке спецавтомобиля. Товарищ капитан, спецавтомобиль с внутренней стороны осмотрел, замечаний нет. Товарищ капитан, спецавтомобиль с внешней стороны осмотрен, замечаний нет. Товарищ капитан, спецавтомобиль исправен, замечаний нет. Вольно! Чӑваш Енре ҫак ятарлӑ машинӑсенчен чи пысӑккине 32 ҫын таран вырнаҫма пултарать. Пире ҫӗнетсе пачӗҫ ку машинсене, пире питӗ лайӑх вӗсене илсе ҫӳреме, ларакан ҫынсене те килӗшет. Машинсене оборудовать тунӑ видеокамерӑсемпе. Кунта камера, кашни камерӑра видеосъемка ведется. Ку машинсем ҫинче 15 ҫын. Ку пысӑк камера шутланса тӑрать. Унта 4 ҫын лартатпӑр эпир. А тата пур пӗччен ларакансем, пӗччен ларакан камерӑсем те. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 142 ҫул тултарать. Кунта 3 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.